uaisei, me a ungil sils el mo er a rechad er a Belau el rokui, ungil sils el mo er tirke el kuk mlo sebechir el tune in el mer tia el ta er a episode er a Oidelachas. Tia el mlo merek el Sunday a mle guest er kid a mle Adelbai er a Tang, me sel mo mes er a Oidelachas e aki kora mekekokemam el melai er tirke el ngar er ngii a bla lerellii er a beluu er a Belau me a lechub e te ko el kirel a beluu el ngii a dechelebangel er ngii er chelecha el sils. E ngka el next el guest er ngak a papa er kemam. E ngka Ngirmang Moses Uludong. E a lak cheleuid e kid a rechad er a Belau me a remekekerei el buik e sel ki mle dedelii a ngklel, e a kot el tmuu er a bdelud a simbung, a news, a chisel a beluu er a Belau. Me ak kmal nguu tia el techall e di kuchais er a rebek el chad el uasei a ngoakl a telkib el mechesang le ng ngar er a meeting er a, ngar er ngii a meeting er ngii. Me sel redel mo merek e le mei e ng di mei el soiseb el mei el me join er kemam. Nguu tia el techall e kureng a sulem e Ngirmang Moses Uludong, el mo sebechem el join er tia el show er kemam er a Oidelachas. E tia el show er kemam a di ua tia el belkul, a uchul a ki melai er kemiu el mei a dirrek el somam el Adelbai er a Tang a dillii a ungil tekoi, ng dilu el uasei ng mle berrusir, mle berrusiu er a omekekerei el buik e lak mnguu a berrous el nguu el meskemam. Me aki continue er ngii. Me ak kora di nguu el mo er sei kid e domuchel er a cheldecheduch e tia el show er kemam a diak el ua ikemiu a ngar er a kausisechakl el mer tiang me kom di a de mer tiang e di a cheldecheduch. A mera er ngii a kmal somam el mo medengei el uasei kau ke kmal tang kulmuchel er ker, ngera miltutii sel ngau me a uchul e ng kau tia el mo, diak el soak el dmu el uasei oldecheklakl e ng diak moldecheklakl. Ke keep us informed me aki medengei el uasei a belumam ng mera el bedul ker a beluad el rokui. Me ak di nguu el mo er sei kid e meskau a techall me ng du sesei e dolemolem er a program er kid. Diak, kmal mesaul e Biera, e tia el techall kuk mo sebeched el mer tiang e a dedu, e ak kmal kora kumes er tia el program er kemiu me a ungil a renguk el uasei at least e kom kekerei el chad el bla omuchel er tia el program el mo sebechel el uchul me ng a tekoi el ngar er ngii er a beluu a sebechel el mo ocholt. Ikel meklou a ultutelel er a klengar er kid a rechad er a Belau. E mo sebechir a rechad el otobed a uldesuir, me kemiu a smaod el mo er ngii le ng kirel a rechad er a Belau a kirir el mo medengelii a belurir. E kirel el mo medengei a urerel a kabelment er kid. E otobed a uldesuir el kirel. El uldimukl er a sengkio. Aike el uldesuir a rechad er a Belau. Me ak kmal dmeu a renguk el mo guest er kemiu e ng di ak di kot el ouchais el uasei a ngak a uchul me ak kmal kuk di mle kekerei e soiseb er tia el rolel a uldasu el kirel a otobedel a tekoi el mo er a beluu, me a tekoi er a uldasu el kirel a future er a Belau a ngak a tekib interesting a story er ngak el a mera el demak a chad er a Ngeaur, me a mera el delak a redil er a Ngaraard, e ngak a merrodel el mo er a rubak er a Ngchesar, me a mechas er a Melekeok. Olekea. Ak di mle kekerei el mo medengelii tia el uasei a kakerous, me ng telkib el a uldesuek a kuk omdasu el kirel Belau. Me ak di mle kekerei, e tia el mo chad er a news a ngak er a mla skuul er a Xavier. E di mle freshman, e meluches. Ng ngar er ngii a newspaper er a Xavier el Three Towers a ngklel. Ng di kudengei el uasei a ua ngoak, se er a lebong, mla mad. E ngak a di meluches er a freshman el mo senior. E se er a kbo senior ak mle editor. E mlo er a Hawaii, e merekong e mla er a media el mle minor er ngak er a tia television. Ng kmal telkib el soak a television. Ak mla er a training er a KGMB Channel 9. Kmal 2 years. Ikel dose on the job training. Me ng kora ua el ngar er a uldesuek. Me se er a kluut el mo er a Belau a uchul me ng sebechek el start er a newspaper. E mle meringel. Le basically ng dimlak bo kula journalist, me a kuk di soak el meluches, me ak meluches. E a obekuk a ki start er ngii, e ngii a mera el mo er a Saipan me ak end up el obang el mera el. Di kaltang. Oi. Me tilecha a beginning. Oi, sei. Er a tia Belau. Ng ungil e kede dulii tilecha le ng tia el mlo merek el mla er ngii sel press conference el kumes e ng kmal mlo betok a views er ngii me a rechad er a Belau a mlo omes er ngii. E ak mlo menguiu a ikel comment er a rechad. E ng mo telkib el metacherbesul a uldesuek el a kunguiu. E ng ngar er ngii tirke el understand er a issue el dosaod er ngii, me ng ngar er ngii tirke el mei el di mo mengedecheduch el diak el losaod er a issue, te di mesebechakl er a kohosiar er tir. I see. E kumdasu e se diak el melemalt el tekoi el ng oridid er a tekoi el dosaod er ngii, e mesaod er a tekoi el diak a ultutelel er a cheldecheduch. E ng le kdu el sel a bebil er a comment a uase, kemiu a dimlak mnga skuul er a journalism me a ngerang e kmal kora oberaod a ikal tekoi el lolekoi. E ng di ua a rebek el chad. Ngak me ng ngar er ngii a dimlak bo lengasech a skulir a omenged. Ng di tirke el kot el chad er a omenged sel me te mo melai er tir el me mesuub a tekingir. Le ng elimos, te kuk elimosk er ngii el tekoi el di mle kekerei e merutech er ngii el me lmuut er chelechang. Me ng betok a lodengei er a chad el mlo nguu a skuler el kirel a teletael el mei, a diak el ua ngike el mirruut er a tekoi. Me kumdasu e ng klou a ultutelel sei me ng kora dirk uchelel a show, ng di ng soak el omuchel el di ngii kid el mo er sei kid el press conference. Le ngak a, as a chad er a Belau el ulemes er ngii, e ng, e a kurrenges er a cheldecheduch, e ngka el chad el dulsaod er ngii a ngka el merreder er a blebulis, ngka el director. El kumerang el uase a bo mdirector e ke nguu a oath. E mesebechakl. Oureor el mesebechakl. Me sel lsekum ng ngar er ngii a Blue Lock el part er a cheldecheduch, e ng diak, e ng rullak el mo diak kumerang er ngii. E kirel merreder er a blebulis. So, diak kmal mekngit a renguk er ngii el tekoi le ngak a kmal mle dengchokl e tia el press conference a ulemuchel er a temel a President Remengesau. Me ak mla ngar er ngii er a uchelel. E merekong a press conference a diak el, tia meliuekl er a beluulechad. Kom omes er a President er a Merikel, me a ngar er a bab el chad er a Merikel, me a Siabal, me a Huriping, me a beluu er a beluulechad el hold er ngii el techall el mo tuobed er a buai. E merekong e onger a ker er a rechad er a media el, tir a rechad er a beluu el oker er tir. E kuk otobed a ikel sorir el otobed el mo er a buai el oeak a rechad er a news. Me tia el press conference er a tekoi er a Merikel press conference a belkul a uase ng cheldecheduch er a rechad er a media, a rechad er a press. A press a tekoi er a Merikel tia el publish a newspaper, se press. Me ng mera er ngii sel bong, e te di me tuobed el announce a uldesuir me aikang, e merekong, e a rechad er a media a oker a ikel tekoi el rokui el kangkester er a klengar er a rechad er sel beluu, me a meklou el tekoi er sei kid el sils, me a lechub aika el merekong el klebesei. Me ng ak kumerang el uaseng a president me a vice president a diak lodengei. Diak lodengei a meaning er a press conference. A kumes e te mla rullii tiang el techellir el ouchais a ikel kuk chisel a government, te nguu a ta el sikang el ouchais aikang, me ng mad a ta el sikang. E kemam a di mo er ngii a techellam el oker a di 15 to 10 minutes. Ng cheleuid el tekoi. Tirka diak lodengei el uase tiang a diak el techall el kemiu a mo ouchais a ikel rokui. Le kemiu a tirka a sebechir el bek el sils el oltobed a chisel a government, e ngerechelir el oltobed a chisel a government. E tiang a ikel ker el mo er tir, el chad er a news, le te meluches a news, e orrenges er a rechad, e a rechad a subetii, me te oker aikei. Bai kirel lsekum, kirel 1 hour el ngar er ngii a rechad er a news a oker a ker er tir, tir a agency. El a 15 minutes kuk ngar er ngii a sorir el announce, e te announce er ngii. Ng di tirka ngar er ngii a radio station er a government, me a TV, er a Monday el mo Friday. Me a lechub e 7 days a week. Uaisei. Kau ke medengei el uase ngike el president er a Mexico, bek el sils el call a press conference. A ulemelengit el big time. Le ng mechelins. O, mechelins, bek el sils, te oukerrekeriil er ngii. Oi. E sel bo ng announce aikang, ng di a rechad a news a oukerrekeriil er a Mexico. A kumes e ng mle cheleuid. Sel mlo soiseb er a delongelel a rechad er a news, me ngka el merreder er a rebulis, e mla se mestop er a kemam me di ki mo ker a ker, a kmal biruk el tekoi. Le ngka a sebechel di ngii el smodii. E molt el uase ng kmal deral a blulak tia el lolekoi er ngii. Ng omulak er a president me a vice president me a kabelment er a Belau me a rechad er a Belau. E kede tirterir e ngka a merreder er tirka el chad er a bulis el eru el dart me a derengel el olab a boes. E ke medengei el uase ng tuobed sel babier, te eru el dart me a derengel el chad a olab a boes el bulis e ngii a merreder er tir, me ngii me ng mo olab a boes er a Belau. Ngka a sebechel el mekot kid. Me ng a blil a bulis a mengkar a rechad er a Belau. Ng kirir el medengei el uase ngka el merreder er tir a nguu a ta el chad, e ngera sebechel el remuul el kirel tia el beluad. Me tirka el mengkar. Me a klemera el tekoi a se ng diak a experience er ngii, ng dirkak a ta el oureor el bulis, e diak a skuul el bulis, e di mle soldau a merekong, e mo merek el soldau, ak mla check a record er ngii. E merekong e mo oureor er a private contractor er a soldau el kombalii a Merikel. E merekong e sel skuul ngii a lilechesii el uase ng oba bachelor degree er a business management, sel Alameda University. Se diak el skuul. Ng kombalii el olterau a degree er a, Ngka a mlo nguu a degree er ngii er sei. O, ikel domechar el degree. Me ng mla mulak, ng actually, ng mla tomellii a llach, le ng, it's forgery a tekoi er a Merikel. Me a fraud, mla mulekngii a kabelment er a Belau. Aika fraudulent information el bla lengar er a msang. Uaisei. Me a uchul e ng kired el mo medengei. Me a uchul me chelecha sel chimal, bleketakl, me a uchul e ngak a dirrek el omes, ngak a diak a telemall er a chimal. E eim el buil ng ngar er a Merikel el omkar a chimal, e diak a telemall er ngii. Uledokel el uase, a lekeskelel a chimam a telemall. Le ngka a chilitid e mo er a Merikel, el oureor, el orurt er a rebulis er kid, e eim el buil el ngar er a Merikel. E le ko ng telemall a chimal. A lsekum ng mla mulak er kid a degree, you know. E le mla mulak er tia el tekoi, ak mo ngar, te mle kirel kuk ikal uase, ngak a mlo, ak mo, ak uase ka mo otii a telemall er kau. Ngike el, di diak kudengei el uase kid kede mla mekesakl. E a kot el metacherbesul er a uldesuek a uase aika el tekoi sel doruul e a remekekerei a omes. Uaisei. E sel lomes, e bo dedu el, e dosaod er ngii el uaisei kid me bo dodengei el rokui me kid tia el chelebangel el medengei el uase tia el chelbirukel. E kora desemecheklii el omeklemalt er tia el chelbirukel. E a remekekerei el omes a mo ngar er ngii a taem e dolekoi er tir e te uase me kom ua tiang e. Aike kid a ikel debekikl. Uaisei. Ng di ak kmal ulemes er sel press conference e ng ua le kora di mlo mechoit aika el tekoi el bla mdung el uase aika kid a ki bla betik el uase ng chelbirukel. E kid a kot el kekerei el beluu me ng ngak a medengei el uase even me kemam el ngar tia el oidel a chas me ng aki mlo interested me aki mlo omes aika el blo longiis el tekoi el er a omesodel ngkang, e ng mo bleketakl el uase ng cheleblad. Me ak mo dengchokl e kora mo wonder el uase me ulekum ng chimo er a chad er a Belau el mla er sei. E kele blo deketutk el rokui el uase, mo tobedii ngii el chang, ka mla omulak, ng di se kid a mo mekngit el uldesuek el uase leng. Me ngkang a ngar er ngii a ngodech el loruul er ngii, a demai kora mo ngodech a uldesued el uase ngkang a ngar er ngii a ngodech el loruul er ngii er a lemei, aika ng mera el information el ulab el mei, even me se er a lemechedaol me ng dimlak de, Uaisei, dimlak se kid el betek er a. E mle sebechel, tia kid el mondai el mla dubech, e se, okay, hal, relieve er ngii el mo er a side. E msir a ber ngii le ngka, diak kudengei se milsa sei er a sel me, a uchei er a lorael el mo er a Merikel, e ng di el uase, ngak a milcheblad. Mle kirek el mo advisor, te mlutk er ngak el mo. Me ng belkul a se, me ng belkul a se, ngka ko er ngka el president a mle approve tia el implement er ngii el uase ng milngeblad er ngii. Oi, me ng kmal diak el make sense le ng, e lak medengei el mlo melekoi el uase, dulii a ngklel sel Alameda University. E ko a mo mention a California. Ng ngar er ngii a Alameda College er a California. Oi. Ng ngar er ngii. O, e ki mle check er ngii, ng dirrek el diak a ngklel alumni el tilobed er sei. Er a, maybe 30 years ago, a age er ngii. Me ng kmal completely, e ngka di el uase ng Alameda University. E Alameda University a ngar er a Idaho. El kloklel a chad er a Pakistan, el website company er ngii a mle create er sel olterau a degree. Te mla discredit er ngii a Merikel. Aike el degree sei a diak a beluu er a Merikel a honor er ngii. Tia sel dosaod er ngii el uaisei, a de mengal mo kerusii el ng tia beluad. Me te blechoel, tia el oidel a chas a ikei kid, sei kid a domes e melai a klungiolel e te blechoel a remeklou el olsisechakl er kid el uasei aika kid me aika kid. Ng di chelecha tia sel domes er ngii e ng mei ko a rullid el mo er a rengud el uasei kid a tia kid el tekingem. Kid a de mla mekesakl. A de mla mekesakl me ng. E di, e kmal ungil a de ngar er a obis a buai e de bleketakl, e de mechelins. Me a lsekum kom make a mistake, me admit. Se oi, ng diak, ng dimlak kim ungil check er a background er ngak. Le sei a ki chad er a news a loker er a president e ng uasei, ka mo ker er a Jennifer Anson, security coordinator. Le ngii, me ngii a mle refer er ngii. Me ng simple el uasei ng diak el fault, ng dimlak lodem, se el uasei, okay. Diak, dimlak kudengei, dimlak tia kid, me er a bo er a side el siraber er ngii el ochotii a klemerang el uasei ng mera el tekoi me a lechub e ng diak. O, e Ngirmang, le ng ak uasei ki, kemam el di hutsu el chad a sel ki mo mes er ngii e ng kora kmal beot er a uldesuek se kdu el uasei, me kom mla metik er ngii el uaisei. Me mchange. Mchange. Me kom mo tobedii ngka e mo tungii a chimong, le kmedengei a se ng kmal betok a qualified el chad er a Belau el sebechir el nguu tia el obis. Me ng ngera uldesuek, ngera uchul me ng di melemolem el di uaisei. Ng diak, sei kid a kmal diak kudengelii le ngka el president a mle ultebedii a policy er ngii me a tekingel el uasei a kot er a rechad er a Belau. Kmal, ngak a kmal soak sei kid. Le ng kede medengei el uasei ng kuk dirrek el mle part American, part Palauan, me a lotebedii sei kid el tekoi e ng kmal mo ungil a rengud, e se ngka a mera el rasech er a Belau, el Belau, me ng kmal oltaut er tiang. Ng di tia kid el case a diak. Ng mla tomellii sei. Me ng kired el oker er ngii el uasei ka di el uasei a kot er a rechad er a Belau. El chelecha el taem e a kot er a rechad er a Merikel, e a ongeru a rechad er a Belau el mo er tia el deruchall. Me tirka ngka el deputy el mla resign. Ngike el ta er a bulis el mla resign. Ngike el, ng diak el make sense. Me ng chelecha el sengkio, e ng kmal kirel a president el mo smodii el uasei, kau ngera me ke kmo el uaisei, tia diak el uaisei. Me aika el bebil a tekoi el molekoi, ng mera el tekoi el sebeched el oumera er a tuobed er a ngerem er a ta er a klebesei. Kele kuk di mdu er a taem er a sengkio, e lak mrelii tiang. E tia oberaod el tekoi. Oi. Ng oberaod el tekoi a dirrek el soak a rechad el orrenges er tiang a bo lodengei el uasei kid a diak dolekoi mekngit el kirel a ngii di el tang. Kid a ta er a lemengetiit el osiik er a mera el klemerang el ngka merreder er a rebulis. Ng diak el kora merreder er a bmung, ngka merreder er a rebulis, tia kid el mulekoi er ngii, te kmal ua di sel el chad el olab a boes. E ngka a mengeteklir. Me ng kmal chelebiruk el tekoi a lsekum ke oltaut er a llach, e kau, you yourself a melemall, a mla tomellii a llach. E di le mechoit a rokui el tekoi el kora di nguu el obechiil el uasei a le move on to the next. Sei kid a kmal, ng kora meringel a bdeluk el omdasu er ngii el uasei ng diak kid el uaisei, ng di. A kulemes er tia el babilngem, tia el profile er kau el omuchel meskak, e ng kmal betok a mechas a renguk er ngii el tekoi el ka mle start el ouedikel er a uchei er a bo kchad er a beluulechad. Aika el rokui el meruul. Ng di chimong el kmal a black check mark er ngii, el kureng er ngii el tekoi, a ombudsman. E me kbeskau a techall e ng soak a mkora explain el uasei se ng ngera belkul el obis, e oingerang mla er ngii e ngera uchul me ng mla mo diak. Se kmal klou a ultutelel el obis er a, le se obis el mlo kdubech el oeak a executive order el ngar er a obis er a president, el ngerchelel a ngmai a mondai er a rechad er a beluu el kirel a government. E merekong me study me mesa kid el uasei tiang, e mo er sel obis er a government ngar er ngii a mondai er ngii e sumecheklii. Me a lechub e kmo er a rechad er a beluu el uasei tia kid a omesodel tiang e sumecheklii. Me a lsekum ng require a ultutakl er a kort e ng mo obis er a AG a ultuteklii ngike el chad el melemall. Ng di ng sei kid el uasei me ng kirem el telkib el mla oureor er a kora law enforcement. Me aika me ng ngar er ngii a klemedengei er kau er a llach, le knguu tia el mei el uasei tia problem er tia kid me ng mesaod er ngii. Me chelecha kuchotii a, me ng chelecha se er a kngar er ngii, e ngak me a special prosecutor a mle conduct a course er a rechad er a government er a urerir me a ngerechelir, me tia el sel debo er sel personal policy er a uasei ngera process er a rechad er a government el mo oureor, me a rolel a disciplinary, me aike el, tia me aki osisechakl er a rechad er a government el kirel. E merekong e ng mle betok a me aike el mondai er a rechad er a beluu, rechad a di call e ouchais el uasei ngera a mondai, tia kid a mondai er ngak, me ak nguu a number er ngii, e rullii a cell phone, list er ngii, e merekong mo through er aike kid el ikang, e merekong e subedii el uasei mla mesmechokl, me a lechub e mekerang e mla teletelel. Me ng ikel diak debo er a kort er ngii. E lsekum a tekoi er a llach el mo er a kort, e ng kuk me a, ng di, ng kirel el uasei mada bo er a obis er a AG, me a lechub e bo er a legal service ke mo er ker. Ng di chelecha sei kid er chelechang a ngikel me se mesmechokl me ng ngikel mekekerei el tekoi el mo lmuut a rechad el apply license, e diak lenguu a license, me a lechub a rechad el kuk me a, te mlo mes a rengelekir er a blil a kelebus e diak el sebechel, me te kuk uasei ng diak el sebechel, betok a ikel, me a lechub e te mle apply license, me a lechub e betok el ikel mekekerei el tekoi el government a diak el ruul er a rechad a mong el service. E merekong e kid a soiseb e ngosuir a chad. Le ta er a meklou a ultutelel a ikel fill application form, e. Me ng aike kid a ikel meklou a ultutelel el obis. E a le kuchais er a uchul me ak mlo merek, tia kid. Te chad el call el mei er ngak el uasei a ki kmal kmeed er a obis er a president. E merekong e a president a mla rullii a kombalii, ngii me a rebebil, ngii me a rebebil er kemam, el corporation, e nguu a ta er a klou el kombalii er Belau, er a outside el mo er ngii, e diak el include er kemam. E diak el include er kemam. O, e tirka a kmal ta el chad. Me ak mlo siik er a bersei kid, e merekong e tirka el chad el ngar er a obis er a president a mo medengei involve er ngii. A lawyer er a president. Me ng somehow te kmo er a special prosecutor me ng ultuteklak. Me sei a uchul ak tilobed er sel obis. E tiang diak a ombudsman el report er tiang el mo er ngii. O, diak, ak mle report el mo er a Minister er a State. El uasei tiang, ke mesa tiang el kora problem involve er a foreign affair. E ngii a mo subedii a chad er a llach er a president, e kuk di mo medengei el uasei ngka el chad er a llach er a president a involve er tiang. Ng obult e kuk subedii a special prosecutor me otuteklak me ak kuk otuteklii a special prosecutor er a Congress me aki bo er a hearing me odikii me ng tilobed er a Belau. E a president a uasei mluut el mei me ak mle diak merekong, tia kiko. Me sei a uchul me mle ulebengel. O, e kilok mle mo er ngii, se meklou a ultutelel er a. El a se ng ua el sebeched el ua se ng dirrek el obis el a lsekum a rechad a ngar er a rael e omes, klou el problem. Sel mesterir a rechad er a government el omekall a mla er a government el mo party. E tmuu el mechar a rrom me te olengasech e mera el mo me te party er ker. Me a lechub e te olemla government el mo er a ikelesia, me a lechub e te mo er a shopping, me a lechub e te mo er a cheluch er a ikal gas station el mo er a ert er a bebil er tir, me a rechederir, me ikei kid a, ikei kmal mle betok el, oi. E tilecha Ngirmang a kumdasu e ng kmal klou a ultutelel el obis el kirel ngar er ngii. Diak el sebechel el diak. Diak, me ak kmal olengit er kemiu el orrenges me kau. Bo lsebechir el mo kora president me lmuut el okisii tia el obis. Tia klou a ultutelel. A rechad, ngak a sel mlo, sel dengua er a obis er ngak a mlo meringel. Me ngka kid el, ngka el Landisang, ngka el chief of staff, a mle staff er ngak er sei. Oh, ngka el chief of staff er ngak. Oh, mle staff er ngak er sei, me ng kmal mlo mechesang el, ng meringel el ureor. Le ng betok a ta er a kmal problem er sel, a rechad a diak lodengei a procedure, e. E diak longuiu, e diak loluches. Kid a Belau, diak lesaul el meluches e menguiu, me di orrenges me ng kmal klou a ultutelel. Chelechang e ng, ngak a kot el remember er ngii er kau, ngar er ngii sel mle ta el kisang er a TMC el dirrek. Sel bo lecholt e ng kede dirk kekerei el chad, e dengchokl er a obis er kau. E te interview er kau e ke kora mengedecheduch. Me a dirk chedelkel a chium el rokui. Oh, uaisei. Kede ngokl e mengedecheduch, ng di a kerik el eko er kau a sei kid er a mo omuchel. Kau ulemuchel er a early 70s. Uaisei. El me lmuut er chelechang. Aike el ngii a mle issue me a lechub e kululdechelakl el kirel me aike el klaumerang er kau el ulebengkel a beluu er a Belau me a history, me lmuut er a independence el me lmuut er chelechang, sel dengchokl er tia er chelechang. Ngera kora uldesuem er ngii, ngar er ngii a at least ke mires el change, me a lechub e ke mle part er ngii el change er ngii, ngera kora uldesuem er tia kid el me er chelechang el mo omes er a Belau er chelecha el taem? Ng diak, ng kmal ungil e, er a le ngak a di mle senior er a Xavier High School e organize, ngak a telkib el soak a organization, organize er a Micronesian student el oldubech er a independence me a peace, kirel a Pacific, me ng kmal mle uldesuek er sel taem a kulemes e obekum er a Tmetuchl a ta er a kmal mle influence er ngak, ngii me a Hans Welander er a Ruk, me a mle congressman, a Tachi Balos, mle congressman er a Marshall, me ng Hans a mle chad er a Congress me a Tmetuchl, el uldubech a kldokuriich er a Micronesia me a Belau. Ng di sel taem e kede kedmak. Me ng sei kid a uchul ak mlo, te mle influence er ngak, me se er a lemei, se me a Lazarus se a kuk oldubech er a Free Association, e sel lemei er a Ruk a ki question er tir. Me ngak mlo uaisei el mo er a Hawaii, el mo me ng diak kudengei el uase kau ke medengelii a ngike el mle Vice President er a Merikel, Agnew, a mle President Nixon e ngii a mle Vice President. Mle er a Hawaii, e ki ngalek er a skuul el march el support er a independence, Micronesia. Ngar er a Ala Moana me a mera el mo er a Ilikai Hotel. E tirka el kuk buik er a Merikel a kuk mla er a Waikiki me a mera el mei, e ki tilbir, e sel bo kede mla permit. El uase alii, ng diak a uldikel. Tirka a radical sel buik. SDS a clear, omtok er a Vietnam War. Me aki mera el mei, mei kaisuek er a medal a Ilikai, ng kirel mo tuobed er a second floor. E mengedecheduch er a Merikel. Ole, ke mo kora lorael el mei el nguu a mei. E tir bo el start el omet a ngais el mo. E a rebulis a ngar er a rechad me el mo. Ngka el Vice President er a Merikel. O, a rechad, e ngak me a Rudy, me ki team el oba tia el sign, kemam me usakar. Ko mo usakar. O, a rechad ng kmal di mla ki modengei e ngar er a chutem e a rebulis a. O, le tia, mlo Ridley riot, me ak dirrek, ak mlo mechesimer a immigration, ole me. O, ngak me a Rudy, me 2 days a ki kuk mengit, me ak dirrek mle uldubech er a rechad er a Congress er a Hawaii el mo er a Merikel, me ng kirel Pat Siming a, me ng ia me a uldeu mo el mei. Ngosukemam a ki tilobed er a jail. O, e me sei kid a ng rirellak el uaseng, ng kmal kirel el klou a ultutelel el tekoi a tia el mo ileakl er kid. Le basically ng edei el tekoi. Kede mo ileakl el di kid el mengedereder er kid, melisiich er a siukang er kid, e mengedmokl er a lukel a klengar er kid a environment. Kid a kmal edei el tekoi el kim, as a student, ki mo Hawaii, e ki uldubech er a Micronesian Student Association, be ngar er a 200 me a tang el chad er ngii. E ki uldubech aika. Me ngak a se er a kmei, e sei kid a mle, me ng mle uldesuek el oldubech, me se er a kmei, e a first thing, ak di mle er tia el mle ta el buil, e a rebulis a Saibal a kmei e de osmerak. Er a Belau? O, e le mla er ngii a chad er a Merikel, el ambassador er a Merikel el mle mengedecheduch er a leaders er a Micronesia er a Continental Hotel ngar er a Ngermid. El uasei ng mo ileakl a Saipan a mo ileakl me a lechub e ng diak. Sei kid a se kot el, a Merikel a mle decide me er a Saipan a mo ileakl. A Belau me a Marshall a otobedii a uldesuel el uasei, me ng dirk soam el mo ileakl. Ng di dimlak el ngar er sel taem. Tir ngar er a 1986. Me ng sei kid el taem, me ak mo kelebus, me ak kuker a termeteet el ngii a mle arrest er ngak. Me se udelei. Ngak a ngera uchul me ke me arrest er ngak? Ng kuk kuk er a desperate. Me se olek, me a le diak kudengei, ng di bulis er a Saipan me a Guam a mla kmerd. E uasei ka mo mekad er a ambassador er a Merikel. Out of the blue. Me ak mo olek, me ak kelebus me te merael. Me ak kelebus e uasei, diak el sebechek el mesang. Ng uasei ole debong. Me ng otak a ngii el rubak, ki bo er a Ngermid, e ki mtuchakl er tia el mo er a rengrak. A rebulis er a Saipan me a Guam a blechob er sel mo er a hotel. E ngii a otak el mong, me ak mo le, ngak a diak a renguk me ng ngar er a, me ak kuk er a mo merael el mong. Ko soak el omes er ngii, me ak kuker er ngii el uasei, ei, kau a di el uasei kom, ak mo mekad er kau, me a le diak kudengelii tia el tekoi. E ng uasei ng diak lodengei. Me ak mengkak kid a chief er a rebulis el ngar tiang. Me ak uluid a tekingel a termeteet el mong. O, ng diak lodengei me ng uasei, okay, don't worry, I will look into it. E merekong sei kid e choitii. Me ak dirrek el, me ak ngar er a custody el kuk di kau a uchul me a resel. Me ak mechar a, me ak call er a public defender e dibus. Me ak mla di ngak el mo er a court me ak osiik a. Aikang e merekong e search el mo, ak ousbech er tia el right el habeas corpus. Oi, sel ngar er ngii a klisichim er a bedengem. Oi. Me se em lo, stop er a government, oi, oi. Se kid a, a ultutelel term. Habeas corpus. Habeas corpus. Latin word for. Me a sei kid, me ak mo me ak luchesii a babilngek el mo, e file er ngii er a court. Me a 2 weeks later, a judge er a Saipan a fly el mei el dismiss. Dismiss a ikera. Sei a uchul me ak mlo chad er a llach. Sei a ngak tel kuk mo ke, sei a uchul me ak mlo soiseb. Me ak mad, ak uasei. Me ak mo er a legal service el apply. Ak uasei ngak a kirek mo chad er a llach, e diak temel, diak a ududek, ngak a ngelekek a bul chad er a hontom, oi. Me ak mo apply, me te accept er ngak e ngar er a training el 2 years, e mla test e pass me se mo chad er a llach. Oi. Interesting. Oleleng, sei kid, me sei a kmal rirellak. Ak uasei ng diak, ng kirek el melisiich er sei. E sei kid e merekong e a rechad er a Iran me a rechad er a Siabal a me rullii a keikak el mo meruul er a tank, oil tank er a Ngesol me lmuut er a medal a Imeliik. Lolab a oil er a Iran el mei er a meklou el tanker, lolab a mekekerei el tanker el lolab mo Siabal. Le sel taem er a 1973, mla er ngii a sel Arab Israeli War. Oi. Me a mlo a oil a Arab a saurreked a oil. Me ng mlo takai. E a Iran a olab el mo er a Merikel, me ng te mo mengedecheduch er sei me a Siabal, me aikang e rullii sei kid el plan. Me aki mlo oldechelakl er ngii. Me ak mei el nguu a Ibedul, me a Demei Otobed, me a Surangel, me ngak, Ibedul a mle chairman, a Demei a vice chairman, le ng environmentalist, e ngak a secretary. Ia, e sei kid a ki mo start el omtok er sei kid el mo er a UN. Ia, a Sadang Silmai, a ngar er a Olbiil er a Kelulau me a Ruatos Nakamura. Nakamura, e oldubech er ngii. Me te mla fly el mo er a Singapore, e fly el mo er a Iran, aki mo medengei me aki mei leak el mo er a newspaper er a Merikel me aika, me sei kid me a ureor. E merekong e sure enough, e a Khomeini me tirka el radicals, aikang a overthrow er a Shah er a Iran. Oi. Ng mlo ungil e kilot me kede er aika el tank, e merekong e overthrow er ngii, er a mo blow up a tank er a Ngesol me er a Imeliik. Ia, de aloi. O, sei kid a, e aki uase Save Palau Organization. El oldubech er a omengull e melisiich er a tekoi er a environment. Lukel a klengar. Sei kid a, sei a ngak a, oi. Aki mlo er a UN, e mo testify er a US Congress. Me aki oteklii a Badel Felix el mo testify. E ka tela er ngii me sei kid el taem? A sel taem a ngak a 25, 26. 25, 26. Er a mle exciting time. Oi. E ki mle chebuul. Ak kmal mle a Surangel el ki testify er a medal a Olbiil. E ngka di ousubo short. E ngka a tourist. E mo testify er a medal a Olbiil er a Kelulau er a Belau el mak el tia el. O, mle exciting time. Sei kid a mle, e mla er ngii el mo a temel a omeluches er a Constitution. Ng meluches a constitution, e a rechad er a Merikel a mei el kmo er a Tmetuchl el chairman el uasei, amend er tia el original constitution er a uchei er a uriul er a sengkio. Me te mei el amend er ngii, me aki move el uasei ng diak, ng kired el mo er a sengkio. Amended constitution er a Belau, me aki mo er a sengkio, me aki mekodir. E merekong e mo er a sengkio, me aki ngmasech er a sengkio, remove er tir el rokui except a Baules. O. E merekong e mo lmuut el reinstate er a original constitution, e sengkio er ngii, e start er a government er a 1981. E tia kid ngii el uchetemel a llach. Tia kid, o, uaisei. E merekong e aki organize er a People's Committee, me aki kmal chebuul el oleng diak a ududam. E ngar tia el obis er a tkel ngar er a, tia el ngar er ngii a Neko er chelechang. Oi. E aki ngar sei e campaign e mera er a beluu. E a rechad er a Olbiil er a Kelulau a kuk oldubech er tia el tekingel a Merikel el amend er a constitution. Me a ua Tmetuchl me a Baules me a Sadang a ngar er a chelsel, e kemam a oumarch er tir. El uasei kemiu kom milekera mo donguiu er a rechad er a Merikel, le a rechad er a Merikel a chetirir el nuclear free provision er a constitution. Chetirir. Chetirir. Me e tir a kilengei el pass er a llach er a Olbiil er a Kelulau el mo kodir. Kodir tia el sengkio. Me ng mle interesting time. Me ng sei kid a ikel kora mle event er sel time, me ng sel kumes er a tia el, se a bo de 1981, el mei e ng dirrek el mane, kid a mane sois er a meklou el ringel. Se er a 1981, a diak kudengei er a, kede mesa el September 21, 1981, sei se mlo er ngii a strike a government el rokir. Oi. Te mle stop er a government e merekong, I mean, literally stop. A mle bulis, obengterir, e meseseb a obis er a president. Te di el bar e susuii. Er a rechad er a government. Tia mle president a Haruo Remeliik. Remeliik. E ng mla bo dubech el liueklii a Olbiil er a Kelulau. A rechad me kemam a mlo, e kemam a kuk, aki ua ki ngar er a Olbiil er a Kelulau, e soak kuk side er a support er a government. Sei kid a kuk metuch er chelechang a kuk leader er a rechad er a government. Oi. Me tia, sei kid. Kom class. Oi. Kemam a ngar er a Olbiil er a Kelulau a sei. Me le te mle el uasei, a ngar er a ududam er a 12 cents. Le kemiu tia el mla ngasech a ududiu a beches el chad er a Olbiil er a Kelulau me a president e kemam a diak. Me ng kora mle ungil me aki cheldecheduch me a kese me aki negotiate el mo, me aki uasei, me de nguu el mo 7 cents. E ng diak a ududed a rechad er a Merikel, tia dirk mlo republic, e diak a ududed. Me ng sei kid me aki dirk oba tekingam, e a rechedal a Haruo, especially a Haruo Wilter. Me a Victorio Uherbelau me a Jonathan Maui. A mo er a interview er a radio e ng di oltaeb el uasei, tirka a kmal mesaik me ng diak el kired el olengasech a ududir. A rechad me sei kid a uchul me ng milketkat sei te mocha march el mei. Me ng ikel kmal, kid a kmal serious er a meringel taem. Me a 1982 me ng dirrek el tirke el mle promise el raise a ududir. Sel taem a ki mesterir a $50 across the board el COLA. E me ng te lmuut el mo er a rebulis, me a nurse, me a sensei. E a 1982 er a March, e ng diak, ng mle kirir el analyze er ngii el lmuut el ongesechii, e diak longesechii, me te lmuut el strike er a rechad er a government. Sei kid el taem, e a Ichiro a ulebos el mad. Aki ua mle bulis, te mle kakom er a blil a bulis, tirka dirk, me dak te me ng omoes el. Ng ulebos a Ichiro el mad, e a Ngiramechelechalb a mechetechat me a ngerem. Sei kid el taem 1982. Kid a mle meringel taem. Mle meringel e ngak a kot el soak el tekoi a history me a sel kurrenges a kuk uasei chelechang a kid a rechad er a Belau a uasei chelechang a revolutionary. Uaisei, ng diak, uaisei. Mera, kom mera el revolutionaries. Le ng ak kmal mo ungil a renguk sel kurrenges aikang. Le ng ngak a mle ta el taem e Ngirmang e er a ngar er a mong, e te uleker er ngak a rechad er a Harris me ak mlo mengedecheduch er a skuul. E ak mengedecheduch er a skuul, e a ngar er a skuul a dengchokl me ak mengedecheduch el mo merek e uleker el uase, ak kora di uleker el uase, kom medengei el uase, ng techa George Washington, e te kmal mereched el oldars el chimo er tir a rengalek er a skuul. Me ng techa, mle kot el president er a Merikel. E ko uase ng techa Abraham Lincoln, me te oldars el chimo er tir. E a ngkang el president a mle free our slaves. Me ak, o, tia kmo tirka ongelolem el skuul. Me ak uase, o, kom medengei a Haruo Remeliik, e te kora olengit er ngak el rokui, e a chimo er a buik el dengchokl er uriul a mle mereched el oldars a chimal. Me ak, oi, techa Haruo Remeliik. E ng uase, ng kora ngak el oureor er a public work. Me ak kora olengit er ngii, e sel olengit er a sensei er ngii, me a sensei er ngii a kmal di mlo terrop, me ak uase, sei kid a chelitechetud. Kid a kmal medengelii a history er a beluu er a Merikel, Le ng ngar er a skuled me a rokui el tekoi, ng di sel di denguu el mer tia el di history er kid a rechad er a Belau, e ng diak ki modengei. Diak, ng uaisei, ole, tia kid a ta er a kmal uchul me ak mlo er a news business. Ak ki mle ngalek er a skuul er a Hawaii, sel taem ak ngar er a college, e ki mle start er a magazine, publication called Young Micronesian. Young Micronesian. So, e ki ngiluu sel bo doseng Salomon Report. El meruul er a 1972, President Kennedy a mle appoint er a Doctor Salomon, professor er a skuul er a University of New York. El me mesuub er kid, el uase te mekerang e ng ua kid a mo chad er a Merikel. Me ng rirellii a report, e sei kid a report a ngar er ngii a chad el mla er a Saipan, e ongechii el mer kemam, el confidential report. Me aki milsa sei kid e luchesii a story er ngii. Uase te mekerang a rullid el mo chad er a Merikel. E a ta er a tekoi el kora ngii a send er a Peace Corps el mei. O, me a uchul e sel kumes er a tia el news er a Ellis el uase Peace Corps a kuk mermang, e kumes a chimo er a news er a beluulechad er a Idelis, e te uase tia uchul te mer tiang, te kuk ua el counter er a influence er a Sina el mer tiang. O, e se er a lemei Peace Corps er a 1973 er a tia el mle program er a President Kennedy, e te kuk mle lomult er kid el mo chad er a Merikel. Te mle Peace Corps e remuul aika el skuul el mle uek er a Belau me a Micronesia. Me ng sei kid, sei ki mesa sei, e sei ngak a mla uase tirka a sorir el mla er kid el mo chad er a Merikel. Me a Saipan a mlong, e a rest er a Micronesia a dimlak el bong. Me sei a uchul e ng mle kan er a uldesuek el uase ng kired el mo ileakl el beluu. Ng kired el mo melisiich er kid, uase, uaisei as a student, ak kmal mlo, le ng rullid el mo omdasu el chad er a Merikel. I see. E a kuchais er kau er a ngar er ngii el buik er a Samoa, Samoa, el Albert Wenda, el sechelik el writer. E ng going er tia kid el term a kmo ng meskau, ng uase a white man a mla ngoikid el mo er a skulir er a Europe, e merekong e skuul er kid, e rullid el lmuut el mei el coconut. E a coconut a brown outside and white inside. Interesting term. E ak lmuut el ouchais a example. Ngkang a Algerian writer. El mlo er a skuul er a Europe e mei, e merekong me ng luchesii a buk. El uase Red Side of the Earth. El uase Europeans brought Africans to Europe, manufacture their brain, and send them to Africa as their mouthpieces. Diak, me ng, el a sei kid a kumes me ak, el a sei kid e ngak a mlo, tiko, me ak personally ak decide el uase ngak a diak chad er a Merikel. E diak el soak el mo chad er a Merikel. Ng di kuchais er kau er a osengek er melechelang. Me kemam se ki uchul a ki merael er a Belau el campaign, e uldurech er a Belau se kede mo ileakl, el luchesii a constitution er kid el mo merreder a beluad, kirel mo free er aika el nuclear materials me a weapons, e diak de ngar er a, mo er ngii a mekemad er tia el beluad, le kede siliseb er a rechad er a Siabal a mle er a, tia el soldau el mei me kede soiseb er a mekemad. Me ng diak, le ng kede rullid el mo ileakl e melisiich er kid. Ng di se er a 1981 el mei, e tokuni e se er a 1994 er a bo de ileakl el mei me a kede rak. E a kumes e ng kmal mla change er a Belau. Le ngak a kmal di, ak di omes er a rengelekek. Ng dirrek el doker er tir, me tia el chad er a news, kereng, ng diak lodengei. E diak el bother. Te kmal mechesang er a klengar er tir, kmal mechesang el survive, el kmal to try to make ends meet, me a rengelekir, me a urerir, me a skulir, me dirrek el ng uai el diak a temir el mo medengelkid. I see. Me ng soiseb a social media, me kede dirrek el kede mo mechesang me lmuut e tirka el ua ngoak me a ua ngerang el di omes a social media, me a kmo se olek, diak de mekerang er ngii. Sei kid el ng uai el kora mla mo mechitechut, mla mo uldesued el kired. Le chelecha sel kmal kudengelii el tekoi er a kim ngalek a skuul el mo er a Xavier, me kim compete kemam me a rokui. E kid a diak sel mo mechitechut. Oi. Kede mo, aki mo er a klekool me aki tap er a iakiu me a volleyball. Me a basketball. E mo er a tekoi er a skuul me aki kot er a freshman year el mo senior year. Kuk Belau a di blechob. E ngak, e ki kakelulau a dongelam, e a di kmal diak sel mo mechitechut. E mei me aki klou el chad e involve aika el regional sports me aika kede okoad. Kede mo ousekool er a outside. E ak ouchais er a experience er kemam. Aki ngar er a Ruk el mei, e aki ngar er a diall. A freshman year, second year. Aki mei er a Guam e a rebuik er a Guam a Father Duenas a challenge er kemam er a tekoi er a basket. Sel taem e a chad er a Micronesia a metitur el basket. E di buik a Guam a basket, e a chad er a Merikel a ngar er ngii. E ng di kuk kemam a ngar er a Xavier el di basket er a every weekend. Me kom meduch el basket. Oi, me aki bo. E aki bo el di buik er a Belau el ng, oi, tirka el buik er a beluulechad a metitur el basket. Ak kmal a heurir er ngii el ua a Norman Chin me a Julian Yamada. A rechad te kmal kilbetik a rebuik er a Guam. Le kemam a train er a Xavier er a bek el sils. Me aki di remurt. A offense me a defense, a score a ki bo merek e ngar er a 50 some el mo er a 100. Me tirka el buik a Guam a te kmal sulir, me te mo melai er a buik a George Washington e organize a kora team el mei. Me aki lmuut el mekeled er tir big time. Me ng sei kid el reng. Sei kid sel dimlak kisang er tia el game er a Solomon. A Solomon. E ak milsang, e me sel game el ngar er ngii a Saipan, me ng ngar er ngii a beluulechad er aika el last 3 years. E ak kmal milsang er a se er a micro game er a 69. Me sei kid sel unit, sei kid sel top er a rechad er a Belau. A rechad, kid a medal ker el chad. E ki kmerd er a skoki. Me aki blo, me aki mla kmerd er a, ki ngar er a skoki a Saipan el kuk di berberir, me a kuk mla er a East el mei, tir a mla aika er a soldau, tir me a rechad er a beluulechad er a Siuan Dori el mei. Ulek a lebe, e stop tia skoki el kmo, el mo, ko a melechot me aikang e tuobed a blo uniform, e merael a taikong. E te tuobed er a merael el mei el merael me te mo skoki a ki di mlo moal. Tirka a medal ker el chad e meskak. Olek e aki kiei er a haput. Me ng di tutau e sel ki mekiis er a ngar er a 5:30, 6:30, e te mla mekiis a rebuik er a Belau el remurt el mo skoki e mei. Olek e. Olek e ngodech, me sel ki bo mla line up er a, e le March sel day 1. Olek e tirka, te ngar er a rech. Medal ker el chad e aika el uniform er tir a berkal. A rechad el merael mei, merael, ngar er ngii a music er tir, te oumarch el me soiseb. Ng sei kid el reng. Sel bo el klekool me ng, a rebuik er a Belau a mle mechitechut er kemam a rebuik a Ruk. El mo er 3 minutes a medechel. E a rua termetem, rua tmetuchl a mei el kubi er tirka el coach er tir, e replace er tir, e furulau er tir, te mo dechor e tia kid a medakl el mle ulebeu. They have to get rid of me, le ngak a rechad sel taem me diak el sebechir. Oi. Me te kora, me ngii a medakl me ak mlo er a bor, mlo diak el sebechek el ousekool me. O, le ke dirrek el mlo medakl el lmuut el mo ousekool, e di ua sa, a rechad me ak te diak, 3 minutes a medechel e te mlo mesisiich. Di sei kid el reng. Oi. Chelechang, me a ungil e ke mla bring up er tilechang, le ngak a remember sel ltuobed er tia el news er tia Belau el kirel tia el games el mla Solomon. E ng mlo Belau el rokir el mlo kosib a rengrir, ngar er ngii tirke el mlo kosib a rengrir. Ngar er ngii a luluut e ng ua el mer ngak el uase kemiu el chad er a media kiriu el kuk mo chemat er tirka el ngeleked. Me ak, tia kid a mle tekingek el mo er tir. Ak uase ng kiriu el mo understand el uase tirka el chad el mesaod aikang te mla er mei. Tirka a dimlak el kora di mle dengchokl. Tirka tirke el lulumekemad el kirel a Belau, le ngak a remember a demak a loustory er ngak e Ngirmang el uase sel bo louiakiu el betengel e tia mekemad. Tia diak el kora klekool. Ka omtechei er a beluam, omtengel a kemad el kirel a beluam. Le ng mle ta el lenguu a demak el mo ousekool a diak el belual. Well, ng ta er a belual, ng di ng ulusekool a kekeder a lousekool a tia el beluu e te keberul nguu el mo ousekool a ngerem el nguu. Me ng ouchais el uase te ngiluu el metengel er a kurand el mlo ta uniform le ng, me le ko se er a ltuu e ng a baules a di miltengel el mo medechemir el nguu el otobedii. E oklii, oklii, ng uase ng soad el mo el mechelebed. Me ngak, ng ua ngodech er tirka el masech er ngii el uase kemiu a kirir el mo understand el uase tirka te mla er ker el generation el mei. Tirka tirke el lulumekemad e okoad el kirel tia el beluu. El sel lebetengel e ng diak a rolel a Belau bo number 2. Te osiik a rolel a the number 1 er a, no matter what happens. Me ak uase me ng kired el mei aika el tekingir e mei remenges, e mo medengei el uase dengai, e desuub, e bo donguiu er a next. Di lsekum a demal mei e kora mei er tiang me a dedengchokl el mesaod er tia el cheldecheduch el uase ng kmal meringel a tekingir e kumdasu e kid a setting our kids el mo er a mekngit el omerael. A kumdasu a meringel el cheldecheduch me a osisechakl a di mechid el mo ungil er a ta er a klebesei. Ng diak a ngera el mekngit el rellii. Me ng, le ng chelecha el beluulechad e a social media me a rokui a mla rullid el kmal mo feelings er kid a kmal di ngerang. E a kumdasu e se Ngirmang a telkib el ngar er ngii a kngtil, le rengeleked a ngak a, a urerek el obengterir a rengalek e ak mo telkib el mesang a difference er a ki mo er a skuul, ng di ngak a 46 a rekik. Aki dirk mla high school er a 1995 aki graduate. A temam er a ki mo er a high school a mle sebechem el mo chelebed me a ngerroer me a rokui el tekoi, e kora tuobed e mei, e a kluk a de mo skuul el di ungil besul. Chelechang a de mo medengei el okiu a statistics a de medengei el uasei aika el mekngit el ngar er a dirrek el uchul me a rengalek a dirrek el di tir el melemall er tir. Mla mo telkib el kengaol. Me ng, a kumdasu e ng dirrek el kired el kaingeseu el uasei ng mekerang el luut el medal me sei kid el osisiu el reng. Le ng tilechang ak bekikl er ngii a bo el mo remiid. Le tirka kid a mdilii. Ngak se bekis er a tutau, e a mechesang a bdeluk ngak me a mechas er ngak el uasei ngera mo er a dengki me a ngerang, ng di kid a ki mrurt er ngii me leko. Ng diak a ngodech el ki mo omdasu. Sel keberul el uasei me ng kuk bo do barbecue er ker, e a de mla mo mechesang el omes a budget er kid me a ngerang, kora diak sel reng el uasei, a le kuk de relax e de enjoy er a beluad. Kuk di ngodech el chad er a ngodech el beluu sel me te enjoy er a beluad. Kid a ngak a di a temek el kmal mesa beluad. Kid a ta er a kmal kumes aika kid el lituut me a lechub e ng ua el kora mars er a tia el omtechei er kid el mo ousekool me kede mesa tia el mlo merek el mlo er a el Pacific pageant, Miss Pacific er a Nauru. Ak kmal dengchokl el omes er ngii e kmal mo mekngit a renguk er ngika el ngeleked. Le ng ua lochotii el uasei ng diak a experience er ngii, diak el kldmokl. Tirka el bebil er a ngalek er a beluu a kmal mle ungil me aika me ng kmal kired el kede mo lesson er kid el uasei, sel debo er a tekoi e ng kired el kudmeklii. O, ng diak de, se domes er a ita klekool me tia kid ikang, ng ua ia el bla kede ungil kldmokl. A ta er a uchul me kede ungil kldmokl a medengei el uasei ng diak mo ua ngeleked el mo dongerengerir a dodengei el uasei ng ka mo mechitechut. Me a lsekum kede medengei el uasei ng ka kid a, e ng kired el practice, practice, practice. Me ng mekngit a renguk er ngii el tekoi le ng rullid el ua rechad er a Belau el uasei a kemiu el young generation a mla mo accept er a defeat. Mo accept er a mediocre. Oi, ng ngar er ngii a klisiich me a, di kuk diak el accept er ngii el uasei diak. Ng kirek el mo, me kede mo er a ikel kurbab el sebeched, e a kuk bo mechitechut e ng diak el duchul, e ng di sel dodengei el uasei, ngak a diak kengei el uasei kede mo ngar er eou er a rechad er a Marshall, me a Nauru, me a FSM er a klekool. Le kid a ki mla dmak el ousekool. Me ng kmal diak el sebechir er kemam, me a uchul sei a le tirka el kuk ngeleked, kom kuk, kemiu kom ngodech er kemam. Kom mekerang e mo mesisiich a rechad er a Ruk, me a rechad er a ua Pohnpei, me a rechad er a Marshall, me a rechad er a ua Nauru, me a rechad er a ua Kiribati. Ak kekerei el buik, ak remember a ki mker er a Ngcheangel. Sel summer a ki mo er a Ngcheangel e ngar er a 5 el klok er a tutau. E a ki mekiis e kaidi derurt el mo er a kederang el mo melai er a kob e mekeker a ralm e mo dechor er a chelechol e mengiil. E ng ngelakl a tirke el tedei el, tirke el teteuang, Ngiraked Brothers, a Richard me a. E sel lengelakl e Ngirmang a short er tir a ikel e di mekekedeb. E te di mei er a iklel e di ouchungs el mei er a resel ocherir. E te merretur tia el remurt el meliuekl er a Ngcheangel. E sel lengelakl a ki race el mekekerei el buik el mo mesa imelel a chad me a ldi nguu subsa medal e tir a di remurt, di remurt. Me a uchul sel lorael el mo er a temel a game. E kemam a ngar er a Ngcheangel e ki di ker a ng di ki medengei el uasei a goal te lluut er a balmei. E a sel bo lobetil brothers. Sei kid. Sel 4x100. 4x100. E tirke kora ngka kid a Chief Ricky, ng mo klou el chad e dirk metongakl e dirk. Me a Richard, tirke ki mle mekekerei el buik, omes er tir, me a mechas a rengud. Me aike kid a mle kired, aike kid a inspire kid, me ng kired el melemolem er sei kid el osisiu el reng. Ng diak kired el mei. Ngak a kumdasu er a kid a DNA er kid, el ak kmal study er kid. Kid a kedeb a rengud el chad. E kmal mesisiich e bekerurt er a kedeb. A uchul me kede kmal ungil er a yakiu, me aike el short a 100, me a 200, me a 400, a uchul kede ungil er ngii. Kid a personality kid a uaisei, ngak a kmal study er kid. Kede bekerurt e stop. Bekerurt e stop. Se de bo er a long distance e kede out. Oi. Me ng sei kid a, me ng kmal diak a sebechek el kongei el uaseng kede ngar er eou er tirka el chad er a klekool. Me a uchul ak mo kora frank er se er a mle interview er ngii a last week me ak, kede ua ngera er a mo er a Marshall er a klekool er a June. Ng kired el kldmokl. El ngak a kekerei el buik me ng diak sal medengelii sei kid el taem er a sel el meruul er ngii me a omerael el mo nguu a Belau el mo independent. El a since er a bo de independent el me lmuut er chelechang. Kid tia el independent. Ulekum ke go back el mo er sei kid el taem el de sengkio. E ng di osisiu a uldesuem? Diak, ng mo. Ngak a kmal telkib el kora disoriented er chelechang er a ikel ulengulek. as a Palauan el kirel a beluad me a teletael, e kumes a omeruul me a teletael e tirke el accept er ngii, ng di kumes e ng locha diak a techelled er ngii el mo uaisei. Kid a di merael el mo chad er a ngebard, chad er a Merikel. Sel identity er kid as a, ngak a blechoel se, ngak a mla mengedecheduch er a UN, e mla mengedecheduch er a all over a Pacific, I'm a proud Palauan. Me sel, okto er a mederia, e tirke el medengelkak, mla obengkek el mo er a Congress er a Merikel, me a mo er a UN, me a mo er a Pacific, me aikang. Sel kim dak el mo, aki stand out. Other way. Whether it's a conference, whether it's a meeting, le ng di ki mo bong, ngar er ngii a uldesuam me a otobed, e sel ki mo ki end up leader er aike el omeruul me a uldesuam a mo tekoi me. Aika le ng sei kid el uaseng, kede mekekerei el beluu me aikang e ng di sel klebel, sel feeling er kid el chad er a Belau. Me ng a kumes er ngii e ng mechitechut. Me ng locha ngerachel, ngak me ak dirrek el feel el uaseng ng locha dirrek el ngerechelek, me kemiu el kuk oungalek er tirka el merael mei. Tirka kid el teenage, me ng ngar er ngii a rengelekek el ak kmal di mengedecheduch er tir. E kmal di kal lo siseb er a uldesuir, di kmal meringel sel lsekum te di chelebangel er a ua Facebook me aika el social media, me ng di ng locha kired el as a nation e kede set up policy er a uaseng mekerang e kede reorganize ourselves, especially a leaders er kid. E a le a ta er a tekoi er a rirellii, ngak a mle chairman er a master plan er a Belau, 4 years. Me governor er a Ngchesar, mlo chairman a Ngiratkel Etpison a tilkak, le kmle advisor er ngii el mo. O, me kirirellii a over 300 pages el plan er a Belau er a 20 years. Mle kirel mo materialize er a 2020. It's called 2020 Master Plan. E tutii, me kirirellii el mo merek, e merekong, e mo choit. Merek. Merek. Oi, me a chimo er a tekoi, me a ko sei kid a chimo er a teleteled el kired el, especially er a rechad el olab a obis er a buai, el uase kired el remuul a tekoi, e ak kmal, ak di mo honest. Kede telkib el mechitechut er a plan, e otutii a plan, e report er a plan, e maintain er a, ak kmal omes el ngak a mla ngar er a government. Me ng ak di ouchais er kau el uase ngak a ngar er ngii a ikel taem er a klengar er ngak el I'm proud e kmal happy. Se mlo kerou er a Ngchesar, e mla skuul el mo er a sixth grade. Kmal, it's stuck in memory. Mla Mindszenty 2 years, e mo er a Xavier 4 years, e kid a ikel really rullak el mo forming days, e. A kumdasu sel ngar high school, e, sei kid a, sel mtobed a high school a make or break you. Oh, I see. E ke succeed er a uriul er a high school. Me ng ak kmal omes a ikakid e sel ta er a kmal mlo ungil a renguk er ngii el tekoi, ngak a mle councilman er a hang er a Idid. Oh, yeah. Te mo legislator er chelechang el 2 years. E mo chad er a, e mo member er a, mo assistant er a Ibedul, mle mayor ak mo assistant, ia. Ak mle campaign manager er ngii, me ngii el tia ki mo turn around a Koror municipality. Oi. Tia el clean a chelebacheb, tirka el rangers a ki mle start er ngii. Oh. E meruul a, me tia el, aika er a park, a ice box, a ki meruul aika el park, e dimlak a ududam. Oh. Me sei kid, chimo er a tekoi el kmal, sel, when I look back in my life, me sel mle governor er a Ngchesar el 8 years. Sei kid sel, tia el Ngchesar a meringel el beluu er a. Le ng kirel a rael er a Ngeruikl, el mo er a Ngersuul, el mo er a ta mla er ngii, el di bertakl. E merekong e rullii a rael er a Ngchesar el mo er a Ngatpang, el first time history er a Belau, a rael a meruul er a east to west, el across the island. O, kemiu a mle kot el rullii sei. O, e a sel mle moktek er kemam a uase kede rullii tia el rael el mo sebeched el mo er a rengeleked el mo er a skuul er a Oreor, me a mo er a hospital, me a mo er a makit, el ngar er a beluu. Te sel bebil el klebesei el bo er ngii a accident, me a lechub bo er ngii a ikang, diak a ert el belngkang, diak sebeched el otobed a ert. Sei kid me kirel el uase mo er a. E aki mle start el meruul er ngii el mo er a Irrai, e a kuk president er sel taem a kuk chetil a Tmetuchl me a tekoi a mle kautok, te kuk stop er a project er kemam me kuk nguu el mo er a Ngatpang. Me ng kmal mle meringel e ng edei el rak el ki moruul sel rael. Se tia el mo er a Ngchesar mo, a rak tia meringel. Se te kuk er ngii, e ng 4 hours. Omorael. Sel aki mera sel ta a reomel. Ngii di ngelekek er a, olem er a Isel a 6 years old, aki me twice aki mo er a sel dimlak a ta el langel, e obengkek el rullii sel. Bo er a ngar er a Ngchesar el mei er a Ngatpang, e kuk ngar er a Ngatpang el mo. El mo er a Ngchesar. 4.5 hours aki mo er ngii. Me ng ikel, ak kmal, you know, ak cherish er ngii el taem, se a governor er a Ngchesar, e kmal ungil a renguk er ngii. Me ng mo er a tekoi, me tia kid el meruul a news. Tia kid el otobed a news a ta er a kmal tekoi el, you know, I will die happy man. Yes. Knowing sei kid, e ng ikel tekoi el kriruul, me ng ngak a telkib el, a problem er ngak a telkib el open el chad me ng, ak kmal ngasech a rengrir a rebebil er a rechad. Ngasech a governor, bek el edei el buil a rechad er a Ngchesar, ngar er ngii a meeting er a Ngchesar, rokui el chad er a Ngchesar. Aki oltak er tir er a 8 e mle mekngit aikang. E a rechad a mo dechor e kmo uldesuel el kirel a government. E kemam a report. A rechad me a rechad a ngar er ngii a mo lmuut a remechas me a rengalek a uase, governor, a leko ke mla er a udoud. A leko ke mle harau, ngiluu a bechim me a ngelekem el mo ua Siabal. Udoud er a government. E kemam a meruul a beches el schedule el kirel, mle kirel el mo, daob e mlo. Kom ulu press conference. O, e mlo, e kam tuk accuse er ngak el uase, kam mla, le ki merous a 100,000 each el governor er a Ngatpang me a Ngeremlengui me a Ngchesar. A rechad me ngak a mlo mechesang, tia kid a record er a bank er a, ngar er a account er a Ngchesar, meriik el tekoi. E kemam a kiram el report. Ak kmal oumera er ngii el tekoi. Me ngak a kmal di mechas a renguk er tirka el chad er a Olbiil er a Kelulau er kid. El kuk di mengedecheduch er a TV er a Ngerulmud, me ak dirrek el di melekoi er tirka el officers, ei, diak, ngera me diak mo hold a hearing me ouchais er, me ng mo er a tekoi el kuk bother er ngak, le ak kumdasu e se a rechad er a Belau a ngar er ngii a llemeltir el mo medengei a belurir, me a decision er a government er tir, me a remerreder er tir. Hallelujah. Mesulang e ke rubak e a temed a kora mermang er a ulebongel. Ng di ng soak el meskau a 3 minutes. Me ke dmung a ikel soam, me ng ngar er ngii a babier el ngar er medam el soam, me ke mesaod, ng di ng dirrek el soak ombeskak a uase, aika el medechel el rak er kau er tia el beluulechad. Ngerang a dirk mo oureng er ngii el uase ulekum ke mesang er a uchei er a omorael. Sei kid a kora, a kerikel er kau e sel bo merek e kongesimer. Ng di me a kot e ngar er ngii a, ngak a omdasu a sel chelecha el taem er a sengkio. E ng kmal kired el otobed a ikel meklou a ultutelel el tekoi el mo mesaod er tia el temel a sengkio. Le ng tia el sengkio a tengtengir a democracy a mimokl el government el kired a rechad el remurt el mo er a obis el otobed a uldesuir el uase te mo mekerang, le eua el rak, e a rechad er a Belau a mo sengkio el ultuil er a ikeikid. Me sel kmal soak el omes er ngii el uase, mekerang a sebechel a chelecha el mei el taem er a sengkio, e dotobed a uldesued me a rechad bo lrurt el ultuil er a uldasu el uldesuir me a lechub e ng uldesuir a rechad er a beluu. El sebechel el mo uchul e me ng mo mengilt e ng mo meruul. Me a lsekum ng diak el bo leruul, e kede kuk otobedii. Oi. Le kumes e ng, ak di ouchais er kau. Aika el merekong el okedei el rak a kumes er a teletael er a Belau, e kid a sel taem a dedal, e kemam. Kede mla, ua a Merikel el oltobed a uldesued e oumars er a rael e hold a hearing, e oltobed, e ng di chelechang, ng di keang. Me ak dirrek el ak study el omes er ngii el uase, kid ng kora, ng ua el kora mla mo mesaul a uldesued, me a lechub e kede, e tir, kede sengkio er tir, tirka el leaders er tir, er kid me, tir decide for us. Le ng a ta er a kmal ua mekngit a renguk er ngii el tekoi a tia kid el, ua tia kid el cheldecheduch el ngar er ngii er chelechang. Me a cheldecheduch er a bebil er aika el program er a TV me a radio. Me a cheldecheduch er a buai. Ng mla mo kesai el taem el ngar er ngii a cheldecheduch er a buai er a ta el beluu. Me aika kid el program el kirel a omesodel a tekoi er a beluad me a kabelment er kid me a uldesued. Me ng uaia bla dengua a ngerachel el mesterir tirka el mengetekled. Me te di tir a cheldecheduch er a delongeled, di tir decide, e tir mo er a tekoi e diak lorael a uldesued. Ak kmal omdasu el uase chelecha el temel a sengkio, ng kired el mo beches el oltobed er a uldesued, e a chimo er a tekoi el ta er a kmal kumes er ngii. Kired el omes, ng mo kired el omes tia el constitution er kid. Le ng kuk mla mo taem el bo de amend e bo dolodech er ngii el kirel aike el kuk domes er a beluu. El ngii a ta er a besul ua tia el klungel a kabelment er kid el di mera el mo klou. Oi. E a ureor a diak el meruul. Me ng locha kired el omes er sei kid, me ng a dirrek el ta er a kmal klou el dirrek el address er ngii tia el kuk tekoi er a tirka el ngeleked el tuobedang. Tirka el di mera el mo tuobed, ng kired el es a beluu, me a es a government, me a leaders el sorir el mo er a obis er a buai. A kired el kudmokl el uasei ngera te mo meruul el mo stop er tia el omerael. Ng ngar er ngii a ikel kuk tekoi er a, ua ia, tekoi er a chutem, tekoi er a lease. Ak omes er kid e kede ua di melemolem el di ngar er ngii, e diak el sebeched el kuk uase kede mekerang er chelechang e mo er ngii a llechul a lease, mo er ngii a llechul a homestead, mo er ngii a llechul a usbechel a chutem er a buai. Me ng aika kid a kmal kired el meruul e a ta er a kmal klou a ultutelel el kumes er a kirel el mekedmokl a tia kid. Ng mo eru el rak el tirka el ngar er a obis er a buai er chelecha el sils a otobed a udoud el olengasech a ududir a rechad el ngar er a kabelment. Already te betok a ududir er chelechang. E ngar er a kabelment a kmeed el ngar er a eua el telael. E ngar er a bab a ududir, me tia kot ngar er a bab e mla ngmasech a ududir er a $120 er a last year, e chelechang di 120 me ngar er a 240. E tirke el ngar er a private sector a diak a, e betok, te betok el ngar er a eim el telael me a derengel. Ng locha mla mo kired el omdasu el uasei, sang a cheral a dengchokl er a beluu a kmal di mera el mo er bab, ng mla mo kired el omes er ngii el uasei, kede mekerang e mesterir sel dua se ng kola e ngesecheklel a cheral a delengchokl, kede mesterir a ngosuterir a rechad er a beluu, at least maybe $120 er a 1 month, el ua tia el mla tuobed er a eru el rak. Me aika kid a ikel kired el omes me tia el sengkio el mera el mei a kired, kid a ngar er a crossroad e chelechang a kumes er ngii. Kede ngar er a metengel a rael. Kede mla beluu el okedei el rak. E chelechang a kumes er kemam a sils er kemam a toa, me a osoi. Me ng locha kired el omes el uasei me chelechang kede mekerang er a kuk sel generation er kemiu el ngar er a 40 el mo er a 50. El oba klisiich er a kabelment, el kmal kired el omes el uasei, ngera ikel tekoi el kired el kudmokl el mo smisichii tia el beluu, me ng mo ungil beluu, e mo mesisiich el beluu el ua a ngar er a mong el mei el mo mesisiich a rengud. E a best policy sel kumes er ngii a kired el cheldecheduch er a delongeled. Kired el merael a ungil cheldecheduch er a kakerous el chad, kakerous el cheldebechel, mo lmuut er a ongalek me a telungalek me aika er a, me a kebliil er a beluu, me a beluu. Kmal mekesai a cheldecheduch er a delongeled. Me ng kid a rechad er a media a uchul me ng kmal kired el, tia kmal kired el ngerecheled el melisiich er ngii. Me ak medengei, sel chad er a media kede blil a tekoi. Ka medengei, ngak a ikel tekoi el mer ngak er aika el merekong el okeim el rak, a ikel rak, ak mla mekelebus, e dirrek el, ak mla mechelebed er a bar, e me a rechad a sablik, me a rechad a ulemois er ngak el one time, a bulet a tilobed aika el, tia el tekoi er a news. Me ng a chimo el tekoi a best policy a se, be open, be transparent, e de cheldecheduch er a delongeled. El bo er ngii a betok el program el ua aika kid. Di sei kid a ika ko kmal mesulang er a. Ko kmal mesulang e Ngirmang. E ak di end er ngii el oba tia kid el ksilubii er a few years back, e ng mlo er ngii a techellek el mo er a Fiji. E a kora el mo er a Fiji, e ngike el ngelekel a Doctor Lala Poseki, Lalabalabu. A kmal mle er ngak e mlo medengei el uasei ak mo er a Fiji, me ng dilu er ngak el uasei ng soak obong e omek me meskak el ouchais el uasei ngera ke milsang. Me ak uasei ngerang, uasei ke di bong. Me ak mlo ngelekmed el eru el buil me a derengel. Sel ak lmuut el me mesang, ak mlo mesang, e mlo understand er ngii el Poseki, me ak dilu er ngii el uasei, ng kora diak kudengei el uasei ngak ak mlo er a Fiji, a dak mlo er a India. E ng oureor e uasei tia el kid. Uasei a Fiji a obo er ngii a rengum me ng India. Le stoa ng obo er ngii me ng stoa er a rechad er a India, me obo er ngii, me te di mla mo mengedecheduch el mo er a government. Me sei kid a lulekoi er ngii er ngak el uasei, ng mle soak obo mesang e omei, bo mkerekikl er a belumiu. Le ng diak el rasech e te er tia el beluu, ng di ng mlo ukeroul er tia el beluu el meskau a mindsentib, me ng kmal mesang sel Belau er kid, me ng kmal kerekikl el melekoi er ngak el uasei bo mesang e msubii, e please e learn from it, me lak becherei a Belau me bo el uaisei er a ta er a klebesei. E sei kid a soak el dulii el last el ng, aika el tekingem me a rokui el tekoi, sei kid a kumes er ngii kau, uchul e ng keked er a di mo oldiu. E di mo ngeroel, e mo osiik a llemalt me a, e make sure el uasei a dengar er a mechellins el government, a because e ng soam a beluu a bo lungil er a ta er a klebesei er a rengelekem, me kemam el ruchellem el rokui. E sei kid a kiram el nguu e obang el melemolem er a klengar el kim ngar er ngii. Me ngak a kmal mereng a sulem er aika el mlo merek el okeim el rak, e kmal olengit el uasei kid el rokui ng kuk soam el mer tiang e mdung, mdung e kim ngai ngak me a ngak, me kau me kid el buik e kim nguu e kim lmuut el di melemolem el oumarch. Me ngak a kmal mereng a sulir a rebek el chad el kuk mlo sebechir el tune in el mer a Oidel a Chas, e kom kmal mesulang me a kuk next Tuesday. Hale di bo kesmerii a kmal di kedeb el. Mesaod, ngak a oles, ak tobed er a Ngchesar e te mellach er kemam a demak me a ruktemelek. Ngika el uasei, se mngar er a bilas el tuobed e ke mo omes er a beluu a mle Ngchesar el uasei, where you came from. I see. E sel obo mngak el ngar er a ta er a klou el se maikang, e ke mei el rullii a beluu a mo ungil. I see. Me se er a ki mo er a, ki mla diak el tuobed er a Ngermelachel. A rechad er a blimam a diak el ua lang er tir, e kemam a ki ngar er a 11, 12 years old, 14 years old, e ki omes er tia el diall el mo cheroid, e mekekerei el buil. E a llach el mei er kemam a se kom mesa belumiu er a Belau. Sel omtobed el mong, e mluut el mei e kom rullii tia el beluu el mo mesisiich e mo ungil beluu. Sei. Sei kid a. Thank you. Oh. Ma next Tuesday. Sulang.